Сэ Думэнхэ сарищӏалэщ, Думэн Аслъэн срикъуэщ. Туркием Узуняйлэ жыхуаӏэ Кайсери, Мараш, Сивас я зэхуаку дэт щӏыналъэм дыкъыщыхъуащ. 1393 гъэм сыкъалъхуауэ. Илъэсипщӏ ситуэ абы япэ къуажэм сыдэса. Итӏанэ ди адэ Истамбул дыкъишэри Истамбул дыкъыщыхъуа щхьэкӏэ, къуажэм дыкӏуэу дыкъэкӏуэжурэ, ди бзэр тщымыгъупщэн, ди хабзэр дыӏыгъын щхьэкӏэ, сыт щыгъуэми ди къуажэм дыпыщӏащ. Мыдей сыщеджащ, экономи седжа, адалэт седжащ. Абы къинэмыщӏа дэ колледжым дыщӏэсхэм хасэм япэ адыгэлӏхэм къыщӏагъэкӏ журналым хуэдэу газетэ dergi жыдоӏэ магазинхэм деджэурэ хьэщӏэщым, ди унэм сытым щызэдгъэщӏа адыгагъэр адэкӏэ дгъэкӏуэтэн щхьэкӏэ хасэми магазинхэм деджа нэужь, деджэ зэпыту дыкӏуэу дыкъэкӏуэжу щӏэддзащ. Илъэс пщыкӏухым ситт сэ ансамблым сыщыхьам. Ансамблым сыхэтурэ сеплъри деджэхукӏэ ӏуэхур дунейр къэтпщытэхукӏэ ди ӏуэхур зытхъумэжыныр, адыгагъэр, ди цӏэр, ди щхьэр дыхъумэжыныр зэпхар политикэм, политикэр арауэ къэслъэгъуа. Абы яужькӏэ политикэми сыхыхьэри, Тыркум и политикэм щӏалэгъуалэу куэдрэ сыхэтащ. ӏэмал зэриӏэкӏэ Адыгэ Хасэми сыхэтурэ. Хэтым дей адыгэ щӏалэгъуалэхэм сытхэм дэ ди хасэм и meclis idare жыдоӏэ. Абы сыхэта, абы къинэмыщӏа тхьэмадагъэ зесхьащ адыгэ щӏалэгъуалэхэм. Абы адэкӏэ 1301-хэм дзэр къытехьэри мыдей политикэри сытри абы хэзэрыхьахэри хуабжьу хагъэзыхьа, хуабжьу тегушхуахэщ, хуабжьу тепщэ ящӏауэ зыкъом иракъухьа. Дэри ди Адыгэ Хасэ ар сытар щагъэбыдэм дэри жыжьэ дыхъуащ. Мыхъуж щыхъум хамэ къэралхэм сытхэм си ӏуэхуми къыдэкӏуэурэ сикӏри зыкъомрэ абыкӏэ сщыӏауэ. Къэзгъэзэжа нэужь иджыри адыгагъэм сытым дауэ сэбэп дыхъун, дауэ тщхьэпэн жытӏэурэ яужь дита. Истамбул Хасэм сритхьэмэда. Дунейпсо Адыгэ Хасэм meclis idarem илъэс илъэсихкӏэ сыткӏэ сыхэтащ. Зыгуэрэ тхузэфӏэкӏмэ адыгэм щхьэкӏэ, ди цӏэм щхьэкӏэ, ди щхьэм щхьэкӏэ, дымыкӏуэдыжын щхьэкӏэ, си ӏэ къикӏ къэзымыгъэнэну яужь ситу сыкъэбэрдей щӏалэ, сыадыгэ щӏалэ солъытэ. Хасэр япэ дыдэ щыӏуахахэм мыдей дыздис къэралыгъуэм адыгэр, адыгэм къинэмыщӏа адрей нацэхэр, адрей лъэпкъхэр ямыдэу щытт. Иджыри ядэ щыткъым, ауэ зыгуэрхэр къабыл ящӏаси. Абы щхьэ япэ дыдэ джеографие цӏэкӏэ, лъэпкъ цӏэкӏэ мыхъууэ Kuzey Kafkasya жытӏэурэ, Kuzey жытӏэмэ Şimal Кавказ къокӏри, апхуэдэу хасэ ӏуахат. Арати, узиӏысыр, уи лъэпкъыр, укъыздикӏар сытыр щӏауэ утемыпсэлъыхьыфу, ауэ узэрадыгэм щхьэкӏэ уи къэфэныр, узыхэтыныр тӏэкӏу апхуэдиз хуит ящӏауэ арати, зы заул мис а сэ щӏалэгъуэ дыдэхэм сыхуэзэурэ мыхэр хуэм-хуэмурэ зэтхъуэкӏауэ сощӏэж. Мис а сэ адыгэ Истамбул Хасэм щӏалэгъуалэхэм саритхьэмадэу щытахэм дей дэ ди meclis idaрэри фӏыуэ зэтхъуэкӏауэ, нэхъ къыдэкӏунуэ, нэхъ мыр зрихъуэкӏынуэ гупхэр хэтхауэ щытат ди нэхъыжьхэм щыщи. Арати, къэфэн фӏэкӏа, ансамбль фӏэкӏа, зэхэтын, джэгу тщӏын фӏэкӏа, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри къедгъэжьауэ щытат абы щыгъуэ. Ахэр щхьэ мис ахэм и зы ӏыхьэ Кавказхэм щхьэкӏэ конферанс жытӏэурэ хы къедгъэжьати, тхур еттыфауэ, семинар жытӏауэ нэгъуэщӏ зыщӏыпӏэи, ахэри нэгъуэщӏ зыгуэри, ахэри щӏалэгъуалэм иратынуэ, ахэри къедгъэжьауэ щытти, абы и тхылъыр абы щыгъуэ къыщӏэкӏауэ щытащ. Дэ ди яужькӏэ къэкӏуахэм къыщӏагъэкӏащ, ауэ дэ ди зэманым ар иратати. Сытми, жыхуэсӏэнур уи упщӏэм елъытауэ, япэ къэфэн зэхуэсын джэгу щӏын фӏэкӏа щӏагъуэ дымыкӏуэтэфуэ щытыр, хуэмурэ хуэмурэ дызиӏысыр сыт, дэнэ дыкъыздикӏар, дэ дыхэт? Дауэ дызэрыадыгэр, дауэ дыкъызэтенэн жытӏэурэ упщӏэхэр дгъэкуэдурэ абы и ӏэмалыр сытми, и джэуапыр сытми ахэр къэтлъыхъуэурэ къэдулъэпхъэщурэ дыщытащ. Нтӏэ ар а упщӏэхэм дэтхэнэ зыри и джэуапыр щхьэхуэу кърет. Хэтым жиӏэр адрейм жиӏэмэ, жиӏэм темыхуэуэ. Уэ жыпӏэр сэ сымыдэурэ сытурэ апхуэдэу. Арати, мис апхуэдэу дызиӏысыр, дыкъызыхэкӏар, дыздэщыӏэр, дыздэкӏуэр, ди бзэр, ди хабзэр дауэ дыхъумэжыну жытӏэурэ апхуэдэ упщӏэхэм дэтхэнэ зыр жэуап щхьэхуэ къритти, мис ахэмрэ зы къэмынэр дызэчэнджэщу, дызэдауэу, нэхъ захуэр сыт жытӏэурэ, нэхъ зэгъыр, нэхъ пэжыр дэтхэнэра жытӏэурэ зыкъомрэ дызэпыщӏэтауэ, зыкъомрэ дызэгъусауэ, апхуэдэурэ цӏыхухэр упщӏэхэм и жэуапыр сакъыу ягъуэтыным яужь итат. Ар япэм зэрыжысӏам хуэдэурэ дзэр къыщытехьам зы къэмынэр дыздрихущ аби, зэ тӏукӏэ хъууэ зэтеуа хъуащ. Абы яужькӏэ нэхъ демократым, нэхъ цӏыхухэр псэлъэфуэ къыщыщӏидзэм, мы упщӏэхэр иджыри къэуват. Упщӏэхэр пэжщ, уэ уздэкӏуэр умыщӏэмэ, узиӏысыр умыщӏэмэ, укъызыхэкӏар умыщӏэмэ, уэ зумыщӏэжу араси, дэ апхуэдэу драгъэсащ. Арати, мысри къэралри тӏэкӏу мыпхуэдэ упщӏэхэм пэмыувуэ Аурупэм тӏэкӏу зыпищӏын щхьэкӏэ мыпхуэдэхэр тӏэкӏу нэхъ иша хъури, адыгэм нэхъ тыншу езым зиӏысыр, и тхыдэр, и къэкӏуэнур нэхъри нэхъ къиулъэпхъэщу, нэхъри нэхъ зыӏуихыу, нэхъри нэхъ игъэкӏуатэу щӏидза. Мис ахэм щыщу къапщтэмэ, мис конференс жытӏэмэ, панель жытӏэмэ, семинар жытӏэмэ, мис ахэр жытӏэурэ ахэр щхьэхуэ-щхьэхуэуэ хэтыр культурэм елъытауэ, хэтыр тхыдэм елъытауэ, хэтыр хабзэм елъытауэ, хэтыр бзэм елъытауэ зыӏутхыхукӏэ ди щӏэблэхэм ди адыгэм зиӏысыр нэхъ къащӏэф хъуащ. Ар пэжым ухуеймэ, мис иджыпсту уеупщӏмэ, зы щӏалэ мо и зы лъэхъэнэр и зы лъэныкъуэкӏэ адыгэуэ, уэри уадыгэ жыпӏэ, о, си адэр адыгэт, си адэшхуэр адыгэт жаӏэри, апхуэдэ дымыхъун щхьэкӏэ, ди къэкӏуэныр, ди щӏэблэр апхуэдэ мыхъун щхьэкӏэ, зиӏысыр къедгъэщӏэну ди мураду арат. Арати, зэманыр кӏуэхукӏэ мыпхуэдэ упщӏэхэм жэуап нэхъ дгъуэтыж хъуащ, абы нэхъ елэжьыр, апхуэдэ упщӏэхэр нэхъ къэзыулъэпхъэщыр, абы и жэуапыр нэхъ къэзылъыхъуэр нэхъыбэ хъуат. Абы къихыурэ, къиулъэпхъэщурэ хэкум перестройкэ нэужьым, Союзыр зэлъа нэужьым, зэлъэлъа нэужь нэхъ дызыпыщӏа хъуащ. Арати, абыкӏи дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъуащ, дэри дыкӏуэурэ дыкъэкӏуэжурэ апхуэдэу дызиӏысыр нэхъ дыкъуаншэми дызахуэми, абы едгъапщэурэ, абыкӏи къыхэтхыурэ дгъэкӏуэтэн хъуащ. Ауэ уи упщӏэм и зы ӏыхьэр хасэхэм мыдей дауэ къэхъурэ, дауэ сэбэп хъурэ? Пэжым ухуеймэ, хасэхэм зы къэмынэр мыпхуэдэу сэ зэрыжысӏам хуэдэу лажьэуэ сыт ар? Хэтым, о, политикэм тхуэмыгъэзэрыхь. О, апхуэдэ ӏуэхум тхэзэрыхьмэ, ди щхьэр бэлыхьым хэхуэнщ. Дэ ди ӏуэхукъым жаӏэурэ, ӏумпэм ящӏурэ цӏыхухэр нэхъыбэу тракъузэуэ щытащ. Апхуэдэ хасэхэри щыӏащ, ауэ сыт жыпӏэн, ар езым и гупсысэщ, абыи нэхъ фӏагъкӏэ щӏэлэжьыхьын хуейщ жытӏэурэ дыпэрымыуэурэ апхуэдэу къекӏуэкӏауэ щытащ. Арати, хасэхэр къапщтэу щытмэ, а дэ ди упщӏэхэм зы къэмынэм и жэуапыр нобэ икӏи федерацияхэри икӏи хасэри зы къэмынэр апхуэдэу хуэщӏауэ и жэуапыр иретыф. Жытӏэнукъым, ауэ нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏ ӏэмалхэри цӏыхухэм къаулъэпхъэщу хэтым интернеткӏэ журнал хуэдэу къыщӏигъэкӏыу хэту хэтым и щхьэ закъуэ веб-сайтыр ӏуихыурэ апхуэдэ ар къилъэпхъэщу къыжиӏэу къиӏуатэу щӏидзаси, хасэхэр апхуэдэхэм и упщӏэ къимыулъэпхъэщмэ, икӏуэтыжынурэ зыкӏэ сэбэп хъужыну. Япэрейм хуэдэу къэфэн джэгурэ фӏэкӏа ямыӏэу къэнэнущи, сэ си гугъэмкӏэ хасэхэр щӏалэгъуалэр, цӏыхур, цӏыхубэр иджыри къишэн щхьэкӏэ нэхъ куэдым хуагъэзэн щхьэкӏэ мис апхуэдэу икӏи махуэлӏ проблемхэр, икӏи езым и лъэпкъым и щхьэ проблемхэр Зы къэмынэр зыдихьурэ ахэм зыхуимыгъазэмэ, хасэм и къалэныр ищӏэжауэ си гугъэкъым. Араси дяпэкӏэ хасэхэри мыпхуэдэуэ ныкӏи зэманым екӏуу, ныкӏи щӏалэгъуалэри къишэфу, зыхуишэсыфу, ныкӏи махуэлӏ проблемхэм щхьэкӏи цӏыхухэм захуигъэзэфмэ, нэхъри нэхъ ӏуэху ищӏауэ солъытэ. Зыгуэрурэ зыфӏэдгъэкӏ щхьэкӏэ, нэхъыбэм уи гъащӏэр зэрыбгъакӏуэр уэр-уэруэщ. Уэр-уэру щыхъум дей, уэ телевизион уимыӏэмэ, радио щӏагъуэ уимыӏэмэ, уи школыр щӏагъуэ къыпхуэмызэрыхьмэ, уи хабзэр, уи бзэр, уи адыгагъэр зепхьэфыну. Ауэ мыр зэӏупхмэ, сэ седжэну сокӏуэри, итӏанэ къэзгъэзэж. Сэ ӏуэху жызори сокӏуэри, итӏанэ къэзгъэзэж. Итӏанэ экономи къапщтэмэ, Узун-Яйлэ ебгъапщэмэ, япэ шы хъушэмкӏэ зекӏуэу щытащ. Псалъэм папщӏэ, зы къуажэм зы шы хъушэ къыдэкӏмэ, абы епхауэ абы хуэлажьэ, къилэжь, абы щӏыгъуу, абы сэ дэнэ щӏэн хуэныкъуэр хуигъэхьэзырурэ сытурэ, сытми а къуажэр а шы хъушэм, а шы хъушитӏым игъакӏуэу щытащ. Нтӏэ абы къыдэкӏуэу щхьэлти сытти, зыгуэрэри ящӏэ ар дауэ къаулъэпхъэщыну, гъавэ сыт мэлажьэ. Ауэ ар Узун-Яйлэ щапхъэу идотри, шыр дауэ экономир зэрихьэрэт, Тыркум, Османлыми Тыркуми шууэ дзэ яӏэти, мис ахэм шы иращэ. Зыш иращэмэ, зы илъэс пщӏондэкӏэ ирикъут ар зы унагъуэм щхьэкӏэ, ауэ шитӏ иращэмэ, абы къыпышуиту зы къэмынэр я псэуныр дагъэкӏыу щытат. А шыр 1393-хэм, тхущӏрэ хыхэм къаӏэтыжри Америкэр къакӏуэс аби, Тыркум и дзэр моторизэ ищӏащ. Моторизэ щищӏым шыр шыгу хуэдэу тӏэкӏу зыгуэрэ зрахьэм щхьэкӏэ къашэху ящӏри ар кърахуэхри, итӏанэ ари яӏэтыж. Ар щаӏэтыжым экономикэр зэхьащ. Абы щыгъуэ щӏым зратри, гъавэ сыт халъхьэурэ зыкъомрэ апхуэдэу я гъащӏэр яхьа. Итӏанэ зы къэралыгъуэм зы хьукумэт къакӏуэри, сэ жиӏащ гъавэмрэ мэлымрэ щынэмрэ и уасэр, абы и цым, абы и гуэдзым и уасэр дуней уасэм хуэдэу естынущ. Абы субвенцэшхуэ дэ къуажэдэсхэм дэӏэпыкъун къэрал политикэр зэрихъуэкӏри, зы къэмынэр исраф ищӏащ. Абы гуэдзым, гъавэм, дэтхэнэ гъавэм, дэтхэнэ цым, цы щыкъуейкӏэ дэ зыгуэрхэр къэтщэхуу щытащ. Ахэм уасэ иныж хъуащ. Уасэ щиныж щыхъум, и зы лъэныкъуэкӏи цӏыхухэр къуажэхэм дэкӏыу, делэхэм къамыгъэзэжу, ӏуэху зыубыдхэм къуажэм дэмыӏэпхъужу, ауэ абдей адэкӏэ зыдэкӏуам нэхъ и ӏуэхур зигъэужьу апхуэдэу щытым, мыткӏэ экономир апхуэдэу щызэӏыхьэм, къуажэм псалъэм папщӏэ зэкъуэших, зэкъуэшитху дэсмэ, яӏэ гъавэр, яӏэ щӏыр яхурикъути, адрей тхум лӏыр дэкӏа пэтрэ а зы а къэна щӏыр ирикъуж. Экономир апхуэдэурэ тхьэмыщкӏэ щыхъум, экономим щӏыгъуэ ди хабзэри ди бзыпхъэри дэнэ кӏуа? Къалэм кӏуащ. Къалэм укӏуэмэ, къалэдэс ухъуу зэпхъуэкӏ. Ди зы нэхъыжь зэрыжиӏа хуэдэу, къалэм укӏуэмэ, къалэдэс ухъуу араӏым, тырку ухъуу аращ. Уи хабзэ бзыпхъэр нетӏэ упщӏэм елъытауэ, узыхэсым ӏэмалыншэуэ зыдыбогъэкӏ, ауэ уэ а псыежэхым зыхибогъэзэрыхь. Зыгуэрурэ зыпхъумэжынуэ зы ӏэмал щыӏэмэ, уопхъуэ. Мис а хасэхэр мис абы щыгъуэ 1390-хэм дей 92-ращ Истамбул япэ дыдэ хасэр. Абы яужькӏэ зы илъэсипщӏ нэужьым Анкарараси, занщӏэу абдей йобгъэ щӏалэгъуалэхэр адыгэ зэрызыадыгэр зыщыгъупщэжа. Арати, а псыежэхым зыгуэрурэ зыбубыдыжыфмэ уи адыгэ, уи хабзэр, уи бзыпхъэр хъарзынэщ. Зумыубыдыжыхмэ, зумыубыдыжыфмэ, мис къакӏуэмэ, псалъэм папщӏэ, къуажэм къикӏауэ щэм, нобэ къапщтэу щытмэ, пщӏэм зиубыдыжыфауэ щыткъым. Гъущӏыр я и бзэр ищӏэм, я и хабзэр ищӏэм, я зыгуэрурэ Тырку къишащ, я Тыркум дэкӏуа зыгуэрурэ и хабзэр, и бзыпхъэр, и kimlik жыдоӏэ адыгэбзэкӏэ зиӏисыр, и зиӏисыр мэкӏуэдыж, хопсыхэ. Араси уи упщӏэр. Дауэ къекӏуэкӏа хэкум дыкъызэрикӏ лъандэрэ, дауэ зытхъумэжа жыпӏэмэ, япэкӏэ щӏэ ди экономиер гъэбыдати, абы щыгъуэ нэхъ тыншу зытхъумэжащ. Экономиер иримыкъу щыхъум, адэкӏэ дыщеутӏыпщым, къалэхэм, нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм сытхэм, дэри ди хабзэмкӏэ, ди бзэмкӏэ хуабжьу дыхэшыпсыхьыж, дыкӏуэдыж хъуа. Араси, абы зы ӏэмал хуэдмыгъуэтмэ, мис хасэхэр жыдоӏэ а къалэхэм сытхэм, а хасэхэм, а интернетым елъытауэ зыгуэрхэр къыщӏэзыгъэкӏ, зы веб-сайтхэр зыгъэувхэм. Зы ӏэмал дымыгъуэтмэ, ди бзэр кӏуэдыжмэ, ди хабзэри, ди лъэпкъри кӏуэдыжынущ. Абы адрей зы ӏэмалри хэкум гъэзэжыныращ, ауэ ар тӏэкӏу экономием елъытащ, тӏэкӏу конъюнктурэм елъытауэ, нэгъуэщӏ упщӏэ инщи, абы и жэуапри кӏыхьу къыщӏэкӏынщ. Аращ жысӏэну сыхуейр. Иджы нетӏэ жытӏар хуабжьу фӏыцӏагъэу зыгуэрэщ лъэпкъ мыслым лъэпкъыр къызэтенэжын щхьэкӏэ. Дэ Тырку закъуэм дис, мис араб къэралыгъуэхэм ис, ди къуэш ӏэджэ адэкӏэ Европэм ӏэджэм дэс, Америкэ дэс, Аустралие дэс. Къапщтэмэ, тӏощӏитӏ хуэдиз, тӏощӏитӏрэ плӏырэ хуэдиз къэралыгъуэм дикъухьауэ итщ, ауэ нэхъыбэу Тыркум щыӏэщ, итӏанэ Сурие, Ürдыныр къокӏуэри. Ахэр къызэтенэжын щхьэкӏэ, нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу хасэхэр нэхъ быдэу, нэхъ къару лэжьэн хуейщ. Хасэм къинэмыщӏа адыгагъэм елъытауэ, пэжым ухуеймэ, организацие ӏэджэ дыхуэныкъуэщ. Мыдей зы хасэ ягъэувмэ, адэкӏэ нэгъуэщӏ зы хасэ ягъэувмэ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ зы организацие ягъэувмэ, абы зыр зыр емыфыгъуэжуэ, зым зыр дэӏэпыкъужын хуейуэ аращ. Зэхуэсхэурэ мис а упщӏэхэм и жэуапхэр зэгъусэуэ адыгэм зэрыжаӏэм хуэдэу, и цӏэр птхьэщӏмэ зэрощӏэ жыхуаӏэм хуэдэу, тӏу щыр зэгъусэ хъумэ, щыр плӏыр зэгъусэ хъумэ, мис абы щыгъуэ абы къыщӏигъэкӏыну жэуапри, абы къыщӏигъэкӏыну гупсысэри унафэри нэхъ къару хъунущ. Мыбы къинэмыщӏа технологиер хуабжьу мэкӏуатэ, ди цӏыхури нетӏэ зэрыжытӏам хуэдэу нэхъыбэу къалэхэм дэс, къуажэхэм дэсым иджы технологие лъоӏэсри, а технологиехэр зыгуэрурэ къэгъэсэбэпын хуейщ. А технологиер къэгъэсэбэпурэ а нетӏэ жыхуэтӏам и программэр бзэр япэ дыдэ хъумэжын, итӏанэ хабзэ бзыпхъэр апхуэдэу дауэ едгъэщӏэну, абы зы ӏэмал хуэдгъуэтын хуейщ. Мыбы щхьэ дуней United Nation-м хуэдэу, Европа, United Европа хуэдэу, сэ дэнэ сщӏэн, апхуэдэу организацэшхуэхэм къыщӏагъэкӏа унафэхэр щыӏэщ, декларациехэр щыӏэщ. А декларациехэм теувапӏэ ящӏ, а декларациехэр лъабжьэ хъууэ, езыр дэр хуэдэ лъэпкъыуэ а мыслым ассимиляцием кӏуэдыжыным зыкъригъэлауэ лъэпкъхэр щыӏэщ. Ахэр щапхъэуэ дэ къэтщтэн хуейщ. Мис United Nation-м къыщӏигъэкӏауэ Indigenous People жари, United Nation Declaration of Indigenous People жари, хуабжьу хуэщӏауэ 93 артикл иӏэуэ, абы и блэкӏышхуэ хыхьэпэри хуабжьу къабзэуэ, ар тегъэщӏапӏэ ищӏауэ лъэпкъхэр щыӏэщ зыкърагъэлыжауэ. Сами жыдоӏэ абы шымал лъэныкъуэмкӏэ щыпсэуэ. Сэ дэнэ сщӏэн, Австралием щыщ, Америкэм иджыпсту а щӏыпӏэ плъыжьхэм абы тегъэщӏапӏэ ящӏауэ езыр нэхъ захъумэжынуэ унафэ ахэр къыщӏагъэкӏыф хъуащ. Мис ахэр убыдыпӏэ фӏыуэ пщӏыуэ, мис ахэр къэгъэсэбэпуэ, ахэр ахэм ӏэ щӏадза къэралыгъуэхэм зыгуэрурэ дэлэжьэн хуейщ. Мис ар къыщыщӏэкӏам дей псалъэм папщӏэ плӏым ӏэ щӏадзатэкъым, иджы сщӏам Урысейм фӏэкӏа зы къэмыным ӏэ щӏадзащ. Аращи, нетӏэ жыхуэтӏахэм гъусэуэ, и гъусэуэ мис мыпхуэдэу демокрасим елъытауэ, цӏыхухэр къегъэлыным, мис мыпхуэдэу дэр хуэдэу нацэхэр къегъэлыным елъытауэ къыщӏагъэкӏа декларациехэм, international декларациехэр къагъэсэбэпын хуейщ. Мис ахэм, мис ахэр тегъэщӏапӏэ пщӏыуэ узыхэт къэралыгъуэм, узыгухьэн къэралыгъуэм, ауэ Урысейри къэралыгъуэхэм щыӏэ дауэ зэгъусэ хъунуэ, дауэ ахэр къагъэсэбэпынуэ, мыутӏысынурэ, мис ахэм фӏыуэ елэжьуэ, абы къагъэунэхуа гъуэгум утеууэ уи нацэр къегъэлыным хуабжьу сэбэп хъуну си гугъэси абы яужь итын хуейщ жызоӏэ. Нетӏэ жыхуэсӏа international организациехэм къыщӏагъэкӏа декларациехэр, къэралыгъуэм ята декларациехэр Къапщтэмэ, дэтхэнэ зы къэралыгъуэми дустур жыдоӏэ, ара арабыбзэкӏэ, anayasa жыдоӏэ тыркубзэ, constitution жыдоӏэ инджылызыбзэ, устав жаӏэрэ урысым сытми. Мис ахэм зы унафэ халъхьэ. Псалъэм папщӏэ, уэ къыщӏэбгъэкӏа къанунымрэ унафэмрэ Конституцэм хыхьа International декларацием зэпэувмэ, International декларацием жиӏаращ нэхъ пэжыр, жиӏэр апхуэдэ зыгуэрэ езым я Конституцэм хагъэхьэ. Иджыри зэ жысӏэжын сыхуейм. Иджы уэ International зы декларацие щыӏэкъым, псалъэм папщӏэ, The Right of Indigenous People жери, къыщӏагъэкӏа United Nation-р уэ къэралыгъуэу къабыл ущӏамэ, уэ уи къанунхэр абы къемызэгъмэ, а International декларацием жиӏэращ пэжыр. Ауэ ар дауэшхуэщ, абы щхьа хьукъукъым хуабжьу уелэжьын хуейщ. Ар дауэ псыдэжыпӏэ ящӏыну, ар дауэ къабыл ямыщӏыну, ар абы дауэ уедэуэну. Ахэр зы къэмынэр лэжьыгъэ хуейщ. Аращи, мис ахэр къагъэсэбэпуэ организацие, мис хасэ жыдоӏэ, нэгъуэщӏ хасэхэр жыдоӏэ, нэгъуэщӏ организацэхэр жыдоӏэ. Япэкӏыщӏэ узэрыӏыгъыу зы организацие уимыӏэмэ, гупсысэ сыт хуэдизи къабзэу пэжу ирет, ар зыгъэзэщӏэнур цӏыхуращ, цӏыхум и закъуэ игъэзэщӏэфынукъым ар. Ар зы организацие ущӏыуэ, örgütlü toplum жыдоӏэ абы, организацие хъуа, организэ хъуа гуп мыхъуамэ, зыкӏэ сэбэп хъунукъым. Аращи, япэкӏыщӏэ ди хасэхэр апхуэдэу организэшхуэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди хасэхэр хуэмыгуэр щыткъым. Хэтыр къулейщ, хэтыр фукъаращ, хэтыр студентщ, хэтыр къуажэдэс. Ара? Аращи, ахэм зэрызэтехуэр адыгагъэм телъытауэ, елъытауэ куэд кӏуэ. Ауэ мыхэм ахэр зы къэмынэр мис мыпхуэдэу International декларацием тебгъащӏэуэ нэхъыфӏу, нэхъ къару зы организацие угъэувмэ, абы и пащхьэм мис а жыхуэпӏам хуэдэу интернетыр, технологиер сытыр дауэ къагъэсэбэпынуми зыгуэрэурэ еӏэнщ. Ауэ и щхьэ закъуэкӏэ мис хакер жыдоӏэ, ара? Хакерым нэхъыфӏу сэ сщӏэфынум интернетыр, технологиер. Уэри куэдми ящӏэфын. Абы екӏуу елэжьри хакер хъуфащ. Зыгуэрхэр икъутэф, зыгуэрхэм лъоӏэсыф, ара? Хуабжьу мис Wikileaks жыдоӏэ. Ауэ ар и закъуэщ. Ар апхуэдэхэр зы гугъэ, зы гугъэ, зы гугъэ иӏэу зы организацэм хуомыгъазэмэ, зыкӏэ сэбэп хъуну. Щхьэ закъуэ къэнэнщи, мис хэтым къэралым иубыдынщ, адрейм ядзынщ, ми а Wikileaks зейм иращӏам хуэдэу. Игъэщӏэгъуэну зыгуэрхэр ищӏащ абы, ауэ ар и закъуэщ. Ар псалъэм папщӏэ дунейпсо къэралыгъуэхэм зы къэмынэм къабыл ящӏауэ зы мэхькэмэм и цӏэкӏэ ищӏатэмэ еплъу ар. Зыгуэрэ иращӏэфынтэм, ара? Ари мэхькэмэ цӏыкӏууэ. Ауэ нэхъ ину зы организацэм и цӏэкӏэ ищӏатэмэ, дунейр игъэхъеинт, ара? Арати, арати жысӏэну сыхуейр япэ быдэуэ а гугъэхэр зэрызуэ угъэзэщӏэфыну гугъэхэр зэрызу махуэу утхауэ, абы гурэ псэкӏэ уи фӏэщ ущӏыуэ зы гуп зы организацие уимыӏэмэ, технологиер сыт хуэдизкӏэ ищӏэ, сыт хуэдизкӏэ ипхъулъэщ. Ар къэбгъэсэбэпыфыну. Ар уи щхьэ закъуэкӏэ къэбгъэсэбэпынщ. Ауэ зы нацэм щхьэкӏэ, зы лъэпкъым щхьэкӏэ къэбгъэсэбэпын щхьэкӏэ зы организацие уиӏэн хуейщ. Аращи, сэркӏэ апхуэдэ технологиер, интернетыр зы къэмынэр хъарзынэщ, дэгъуэщ. Мис ахэм дей щылажьэ адыгэ лэжьыхьхэр зэрызу тщӏэн хуейщ. Ауэ ахэр мис нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу зы организацием еупхауэ, абы и программэм итуэ умыгъэлэжьамэ, лъэпкъым лъэпкъым щхьэпэ хъунукъым. Сэркӏэ аращ. Иджы дэ ди япэ КАФФЕД-м, ди федерацием ortak akıl toplantısı жаӏэу акъыл зэхэдзэ жари, апхуэдэу конференцэр иритт, кампхэр игъэувт отелхэм, псалъэм папщӏэ махуипщӏкӏэ, махуэ тӏощӏкӏэ, сыткӏэ цӏыхухэр хишэурэ абдей программхэр зригъакӏуэт. Мис абы хэтт, сэри сашауэ щытат апхуэдэ зыми, сэри сыхэтат. Ди лъэпкъым Нэхъ къарухэр сыт, нэхъ щэну хэлъыр, ӏейхэр сыт, жаӏэурэ зэхадзу щытти. Ауэ сщӏатэмэ къэсхьынт ар иджысту мыпхуэдэу упщӏэ сиӏэнуми. Иджы ахэр абдей дытхщ аби абдей къэнэжащ. Уи жыӏэуэ иджы дэ япэ зытщӏыжын хуейщ. Пэжщ, дэ шабзэкӏэ, бзыпхъэкӏэ хъарзынэхэр диӏэщ, ауэ мыхэр дгъэзэщӏэн хуейщ. Мис иджысту нетӏэ жыпӏа интернетыр иджы хуабжьу зэгъыр. Хьэ, интернетым иджы соплъри, сэ сэ си щхьэкӏэ сошынэ стхыну. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зыгуэрэ къызэхъуэнынущ, зыгуэрэ мыхъумыщӏэ къызищӏэнурэ си мазэр кӏуэдынущ апхуэдэ абы сегупсысрэ жызоӏэ. Куэд, куэд стхынуэ стхыф. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы къитхынур, а зытхым уэ укъицӏыхуу, уэ уцӏыхуу. И цӏэри и цӏэри пцӏырыпцӏыуи къыщӏэкӏынщ, пэжуи къыщӏэкӏынщ. Ауэ абдеж щитхым дей къару мэхъу. Мо уи напэкӏэ утӏысу узыхуэзэмэ, ар къыбжиӏэфынущ. Аращи, апхуэдэхэм дей а технологиер къэгъэсэбэпын щхьэкӏэ, а технологиер, интернетыр сытыр, уэ сэ дисциплинэм еттыфыным, а къэралыгъэм иратыф. Унафэ къыщӏагъэкӏри хъуӏым, ар зыгуэрурэ яухуэнщ. Аращи, мис а нетӏэ жыхуэсӏа организациер къару хъумэ, абы щхьа елэжьынхэри нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу къагъуэтмэ, мис апхуэдэу мыхъумыщӏэ плъэкӏрэ къыппэувмэ, ахэм жэуап иратыфынуэ, ахэм зыхуагъазэурэ уэ си къуэш, уэ апхуэдэ мор жаӏэфынуэ зы организацэ ухуэн хуейщ. Ар къэгъэсэбэпыныр ӏейуэ зэгъщ, ауэ абы щхьа зы дисциплин уэ уиӏэн хуейщ. А дисциплиныр лӏыгъэкӏэ, укъэшынэнкӏэ, губзыгъагъэкӏэ, пэжыгъэкӏэ цӏыхухэр къэхьэхунымкӏэщ. Ар апхуэдэу умыщӏмэ, нэгъуэщӏ зыгуэрэ къыщӏэкӏынщ уэ къыщӏэбгъэкӏам, уэ птхам, къохъуэнынщи, зыӏегъэхьэнщ а къохъуэным, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр дэщӏынщ. Уэрей пэжым, атӏэ ар хэт жиӏэнщ. Мис ар сэ си щхьэкӏэ си щхьэ кърикӏуащ. Хуабжьу пэжу зыгуэрхэр стхам мы жысӏахэм елъытауэ. Зыр мэхъуанэ, уэ ухэт жери игъащӏэкӏэ жомыӏэфыну псалъэхэр жеӏэ. Мыр адыгэщ икӏи адыгэ тхьэм хасэ тхьэмадэщ, тхьэмадагъэ ищӏауэ. Лӏо епщӏэнур абы иджы. Аращи, сэ си щхьэкӏэ сышынэу сыкъэнащ, тыншу стхыф. Абы и ӏэмалыр иджы дэтхэнэ зы сымаджагъэми, дэтхэнэ зы ныкъусаныгъэми и ӏэмалыр организацие жыпӏэмэ, организациер къару хъумэ, мис ахэм лъабжьэ иӏэщ, мис технологием елэжьынхэр, мобы елэжьынхэр, мыр къащхьэпынхэр, конференц естынур жиӏэурэ, модкӏэ суд яужь итынур, модкӏэ конференцэр сэ дэнэ щӏэн, дауэ, сытми а организациер зыхуэщӏауэ мыхъумэ, технологиер дызыхуейм хуэдэу къэдгъэсэбэпыфыну си гугъэ. Организациер мис сэ илъэс пщыкӏуплӏ япэ мы ӏуэхум селэжьурэ стхэу щӏэздзати, мы хасэхэм сыхагъэхьэс, тхьэмадэ сыхъури алъандэрэ иджыри стхыжыф. Сэ абы щыгъуэ ӏэмал имыӏэу мыращ зэрыхъунур жызмыӏауэ, цӏэр мыхъуми, ауэ зэрыхъуну щӏыкӏэр, мис а United Nation-м, United Europe-м къыщӏигъэкӏа декларациехэм, дэр хуэдэ нацэ цӏыкӏухэм, сытхэм я псэуныгъэм елъытауэ къыщӏагъэкӏахэм, мис нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, The Right of Indigenous People жыхуаӏэм, ахэр тегъэщӏапӏэ ущӏыуэ зыгуэрэ зы организацие угъэувын хуейщ. А организациери дауэ зэрыбгъэувынур кӏэщӏу жыпӏэмэ, ныджы демокрасиер къапщтэмэ, пэжыр и пэж лъэныкъуэр къапщтэмэ, фӏыуэ кӏуэтащ, ара? Дэри ди хасэ хабзэ диӏэщ, ара? Хасэ хабзэр мис дэтхэнэ зы къуажэм хасэ щызэхуэсым дей арат а хэкум делегацэ къагъакӏуэ. А делегацэр а къуажэм, а унагъуэм, сытми, зыми, тӏуми, щыми къагъакӏуэр, абы жиӏэр къабыл ящӏыну аратэӏэ? Абы и унафэр унафэу аратэӏэ? Мис ар абырэ а демокрасирэ зыхэпщэурэ, псалъэм папщӏэ, Тыркум дэнэкӏэ адыгэр щымыӏэми, мис ахэм делегацэр, а делегацэми, мис Урдынми, Суриеми, мис апхуэдэу къыхахыурэ а делегацэхэм ныджыри зы парламенту хахыуэ, абы мис а нетӏэ жыхуэсӏа ӏуэхухэр зригъэкӏуэфынуэ, адэл-адэлу гупуэ организациер игъувуэ, мис апхуэдэу лэжьэн хуейщ, ауэ мыбы ахъшэ хуейщ. Икӏи а хэхыныгъэр ущӏын щхьэкӏэ ахъшэ хуейщ, икӏи а хэхыныгъэр тэмаму, тэрэзу хэпхын щхьэкӏэ. Уэзраӏым, псалъэм папщӏэ, Тыркум ущыӏэмэ, Тыркум и законым, и къануным мыпэувауэ, ахэм я къабыл ищӏуэ а хэхыныгъэ жыхуэтӏэм и организацие, и судым и цӏыху абы къыкӏэлъыплъын хуейщ. United Nation ӏэмал имыӏэ ари, ахэм зы и зы цӏыху къакӏуэу къэпщытакӏуэ жыдоӏэ. Абы щыщ сэ дэнэ щӏэн Урысейм апхуэдэ сытми, ахэм дэтхэнэ зыми international организациехэм, законхэм зы къэмынэ къабыл ящӏыфыну зы хэхыныгъэ. Абы къыхэпхыурэ, абы и щхьэ дыдэм и зы парламент угъэува нэужь, мис а парламенту адыгэр, адыгэ псор дунейм тетыр зэрихьэфыну, зэрихуэфынуэ согугъэ. Ауэ ар занщӏэу ущӏыфыну си гугъэкъым. Япэ псалъэм папщӏэ Истамбул ущӏыну псалъэм папщӏэ. Итӏанэ Мармарэ жыдоӏэ, итӏанэ Тыркум жыдоӏэ, итӏанэ адрейхэр хэбгъэхьэурэ сытурэ, сытурэ хуэмурэ мы организациер ущӏын. А организациер ущӏа нэужь, хасэхэр гъэбыдэж жысӏэ. Хасэхэми псалъэм папщӏэ хэпхын хуейщ. Хасэхэм нэхъ къару хъун щхьэкӏэ мис мыпхуэдэу зыгуэр зы лэжьыгъэ зыгуэрхэр къежьэмэ, дэри тщӏэн хуейщ жаӏэмэ, ар пэувынущ, уэ укъуаншэщ, сэ сейр пэж жаӏэмэ, сытми нэхъ пэжыр апхуэдэу гъуэтын хуейщ. Нетӏэ лъандэ жыхуэсӏэ а организациер япэ дыдэ жысӏа илъэс пщыкӏуплӏ япэ къезгъэжьат ар тхынуи, зы заул сытхыфаӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нетӏэ жыхуэсӏа хъуэн-цӏэным хасэм хыхьащ, тхьэмадагъэ ущӏа, Дунейпсо Адыгэ Хасэм хэтащ, абы исполком жаӏэ меджлис идарэм сыхэта. Тхьэр згъэпэжащ, ахэм иджыри селэжьыну. Модрейхэм я, дауэ жыпӏэн, си щхьэр игъэуназэурэ а ӏуэхум сымыхуэфа. Араси адыгэм и ӏуэхур зи къищӏым, зи апхуэдэу къулейкъым. Тхьэм къару къыдит, хэт лажьэми, мис уэри ухэтси а ӏуэхум. Пэжу ухуеймэ, тхэн щӏэбдзамэ, хасэм зыгуэрурэ ухэтмэ, мис мыпхуэдэу хъуэнхэр, мис мыпхуэдэу мыхъумыщӏэхэр узэрыхуэзэнур ущӏэн хуейщ. Абы щхьэ тэмакъкӏыхь ухъун хуейщ, абы щхьэ уи фэ дэбгъэхуэхун хуейщ, абы щхьэ уи къарур губжьыдагъэкӏэ, акъылкӏэ, щӏэныгъэкӏэ, зэгъэщӏэнкӏэ угъэбыдэн, угъэинын хуейуэ солъытэ. Мыбы еплъэм, япэ дыдэ уэ тхьэразэ къыпхухъу, Адыгэ ТВ укъэкӏуащ, гукъэкӏ пщӏащ. Мыр лэжьыгъэшхуэщ. Иджы цӏыхубэшхуэм ухуэмызэми, мыпхуэдэщ ӏуэхухэр зэрыхъури, Тхьэм жиӏэм нэхъыбэм улъэӏэсынщ, нэхъ цӏыхушхуэхэм, нэхъ куэдым улъэӏэсу уэ нэтыну къебгъэлъэгъуахэр псалъэмакъ хъунщ, къедэуэнащ, къепсэлъэнащ, ягу ирихьми иримыхьми ирипсэлъэнащ. Араси абы щхьэ сынохъуэхъу, тхьэразэ къыпхухъу. Мыдкӏэ зэман хахыуэ мис мыбы къеплъхэми тхьэразэ къыпхухъу, уэри хуабжьу ари ӏуэхум мыри къеплъынри, едэӏуэнри, еджэнри, тхынри мы ӏуэхум и зы ӏыхьэси, ахэми тхьэразэ къахухъу. Ягу илъ адыгагъэм елъытауэ фӏыгъуэу хъуар Тхьэм къаригъэхъулӏэ, Тхьэм фӏым дыхуишэ.